Number 19 verse 7. Siyadlula lapho, indaba yami phaa kwi-Numbers. I-Numbers siyofunda uchapter number 13, sifunde verses 26 to 31, bese siyafunda no chapter 14 we-Numbers, verses 6 to 11. Numbers 13 26 to 31 and Numbers 14 6 to 11 no Jeremiah. Abasifundele ke oyofunda njena kuzwakala. Ma ufunde mnyanditho. Ncwadi Awume mnyanditho, sibasize ngoba ngiyezwa kusekhona abathi chapter bani, chapter bani. Akwenzeki tu ungaphindaphinda many times ukubanika ichapter abantu. Ngekhe bangabikho abantu abazothi chapter bani, verse bani, chapter bani, verse bani. Numbers 13 verses 26 to 30, 33 no Numbers 14 chapter Numbers chapter 14 verses 6 to 11. Asiyeke. Ncwadi yeNumeri chapter 13 verse 26. Eza afika kuMoses nakuAroni nakwibandla lonke loonyana bakaSirayeli entlango yasePharan eKadeshe. Azisa ilizwi kubo nakwibandla lonke, ababonisa neziqhamo zelizwe elo. Abaxelela athi, Safika kwelo zwe wasithuma kulo. Inene libaleka amasi nobusi, nazi neziqhamo zalo. Kodwa banamandla abantu abemi kwelo lizwe. Imizi inqatyisiwe, imikhulu kunene. Kananjalo sibone abenzalo ka-Anaki khona. Kumi ama-Amaleki ezweni lasezantsi, amaHeti namaYebushi nama-Amori emi ezintabeni, amaKhanani emi ngaselwandle nangecala laseYordani. Wabazolisa uKhalebhu abantu phambi koMoses wathi, "Masinyuke kwangoku silihluthe, ngokuba siya kuleyisa kakade." Ke amadoda abenyuke naye athi, "Asinako ukunyuka siye kwabo bantu, ngaba bomelele kunathi." Ahambisa udabi olubi kwelo zwe abelihlolile koonyana bakaSirayeli, esithi, "Ilizwe esacanda kulo salihlola lilizwe elibadlayo abemi balo. Abantu bonke esababonayo kulo babengabafo abade. Sazibona khona iingxilimbela oonyana baka-Anaki, basezingxilimbela. Sesuka emehlweni ethu saba njengemicikwane, sanjalo nasemehlweni abo." 14 verse 6 to 11. Incwadi yeNumeri chapter 14 verse 6 to 11. UYoshuwa unyana kaNun noKhalebi unyana kaYefune belihlolile ilizwe bazikrazula iingubo zabo, bathi kwibandla lonke loonyana bakwaSirayeli, "Ilizwe esacanda kulo silihlola lilizwe elihle kakhulu kunene. Ukuba uYehova usinonelele wasisa kwelo zwe asinike, lilizwe elibaleka amasi nobusi. Kodwa musani ukugwilika kuYehova, musani ukuboyika abantu belo zwe nina, kuba babukudla kwethu. Umkile umthunzi wabo kubo. uYehova unathi, musani ukoyika." Oh. Verse 3. Yaqhubeka to 11. Ke lathi Musani koyika. Qhubeka. "UYehova unathi, musani ukoyika. Ke lathi lonke ibandla, mabaqulutywe ngamatye. Babonakala ubuqaqawuli bukaYehova enteteni yokuhlangana kubo bonke oonyana bakaSirayeli." Verse 11. Wathi uYehova kuMoses, kuya kude kube nini na bendigiba aba bantu? Kuya kude kube nini na bengakholwa kum kwimiqondiso yonke endiyenzileyo phakathi kwabo? Verse 22 to 24. Amadoda onke abubonileyo ubuqaqawuli bam nemiqondiso yam endayenzayo yiphutha nasentlango endililingileyo ezi zihlandlo zilishumi akaliphulaphuli ilizwi lam. Wona akasayi kulibona ilizwe endalifungela ooyise bonke. Abandigibileyo abasayi kulibona. Ke yena umkhonzi wam uKhalebhi, ngenxa enokuba ebenomoya mumbi, wakholisa ukundilandela, ndiya kumfikisa ezweni ebeya kulo, lihluthwe yimbewu yakhe. ElesiNgesi lithi, "But because my servant Caleb has a different spirit." So sogcina ngayo le nto. "And he follows me wholeheartedly, I will bring him into the land he went to, and his descendants will inherit it." Izwi lenkosi leli, abangcwele bazothi amen. Through it all, through it all, I've had to trust in Jesus. I've had To trust in God. Through it all, Through it all. through it all, Through it all. I've learned to depend upon His way. Through it all, Through it all. through it all, Through it all. I've learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God. Through it all, Through it all. through it all, Through it all. I've learned I've learned to depend upon His word. Bathandekayo, nangamazwi ahleli enhliziyweni yami namhlanje ukuthi ke sixoxe indaba lana, sithandaze, sigoduke. Kukhona i-lessons abantwana bakwaIsrayeli ekwadingeka ukuba bazifunde uma besentlango. Khona i-lessons that they needed to learn ngesikhathi besentlango besiya eCanaan, in the promised land. Ngoba ake ndikusho lo, ngoba ijourney noNkulunkulu is a journey of learning. Nikhona, bathandekayo? Uhambo noNkulunkulu lohambo lokufunda. A journey with God is a journey of learning, and we are forever learning uNkulunkulu. But noba silibele sifunda oko, even though we are forever learning, uNkulunkulu is expecting us that we learn and come to the knowledge, full knowledge. UJesu uyala nalento yento ba we are forever learning kodwa singade sifinyelele olazini. Ijourney noNkulunkulu is a journey of learning. We are learning what God loves. We are learning what God hates. Njengoba sixakekile sifunda, siyafunda ukuba uNkulunkulu Baba lo esimlandelayo yintoni ayithandayo, nokuba zintoni izinto angazifuni. Siyafunda ukuba uNkulunkulu, what is it lento afuna siyenze? What is it that he wants us to do? What is it that he doesn't want us to do? Nikhona, bathandekayo? We are forever learning. We are learning the counsel of God, the heart of God, the wisdom of God, ubuhlakani bukaNkulunkulu. We are forever learning. Kuningi and angeke saqeda. Njengoba sibhizi sifunda in the journey, ohambeni olulwethu noNkulunkulu, ngeke saqeda. Madoda, alibonge igama leNkosi. Now sibheka isizukulwane esafundayo, noba sifunda, esafunda kanzima, a generation that learned in a hard way. We are following the generation of the Israelites. Ama-Israel bafunda, befunda kanzima. Uma uthetha ngaba bantu, uthetha ngabantu who put their finger on the fire. Uma uthetha ngaba bantu, uthetha ngabantu, my God, uthetha ngabantu who slipped, amanzi acishe abakhukhula ngoba bebefunda. Uma ukhuluma ngo-Israyeli, ukhuluma ngabantu, ukhuluma ngabantu, ukhuluma ngabantu, ukhuluma ngabantu abafunda kabuhlungu. Kwabiza ukuthi abanye babo baphelele endleleni, bangayofika nakulo Kanana, eso sizwe sesethembiso ababesiya kuso. Oh God, nisahamba nabathandayo? Uma ukhuluma ngoIsrayeli, sikhuluma ngabantu abafunda kabuhlungu. And njengoba sivela, we have a reference, into esingakhomba kuyo ukuthi uma bebelimele lana, hayi madoda, hayi madoda, hayi noko thina singalimali lana. Nikhona, bangcwele? IBhayibhile libhalelwe lonto, bathandekayo, ukuthi kulo kube khona izinto esizifundayo ezababetha abasendulo ekumele ukuba thina singasibethi nokho. Nikhona, bangcwele bami? Oh, manje kule ndawo esifunda kuyo, bathandekayo, uchapter number 13, chapter number 13 lo esiqale kuyo is a chapter I call a chapter of a mission successful but with a bad report. Oh madoda, it is a chapter of a mission successful. I am saying no, it's a chapter of a mission successful ngoba apha uMoses ukhetha abantu abangu-12 ukuba bahambe bayospaya izwe, bayolihlola, bayolibheka, ngoba babehlele ukuba bayongena bayohlola ilizwe lesethembiso. Ngaphambi koba bangene, baye bangene, uMoses uhlala phansi, uyastrategize, uthatha abantu, ukhetha abantu, athi kubo, "Hambani, go and spy the land." Lithi iBhayibhile bahamba aba bantu bengu-12 and they took days bejikeleza, bewunyuka umhlaba, bewehla, bebuka. And ba uma bewuhlola, ba out of ithili imincili bebona ilizwe lesethembiso. Oh madoda, oh madoda, oh madoda, bebona ubusi iBhayibhile ebelikhuluma ngabo, uthi ubusi. My God, my God, my God. Ubaba, lithi iBhayibhile bathatha izinto, the evidence, bathatha ama-pomegranate, ama-grapes, bathatha izihlahla zobhanana, yonke into babuya nayo, bebuya bezonika ireport. Uma befika bathi, "Silibonile impela." Yilo ilizwe impela, yonke into esidingayo ikhona kulo. Oh my God. Babuya ne-evidence, yobufakazi. Manje uma bebuya nobufakazi, bayavumelana, bathi yebo, lilo izwe, yonke into ikhona. Kube sekuvela amadoda ayi-10 out of la 12. Athi la madoda angu-10 kula 12, siyibone yonke into, kodwa ngelishwa angeke siye kwelalizwe, ngoba abantu bakhona ngabantu zii-giants, zingcimbela, ngabantu abakhulu. Sithe nathi noba sizibheka, sazibona sengathi sizintuthwane, sengathi sizi-locusts before them. Kuvela amadoda amabini phakathi kwabo kule 12, uCaleb noJoshua. Uthi uCaleb noJoshua, bathandekayo, uNkulunkulu usinikile ilizwe and therefore masihambeni. Akunandaba ukuthi abantu bakhona banjani, uNkulunkulu wethu ungakithi, isandla sakhe siphezu kwethu. Abanayo i-protection laba bantu esibhekene nabo and therefore fear not, Israel. Asihambeni siyothatha ilizwe ngoba uJehova usinikezile. Oh madoda, oh madoda, mission successful. Amadoda angu-2 athi asihambeni, amadoda angu-12 athi we cannot, we cannot, it's impossible, we can't do it. Lithi iBhayibhile lami lesiNgesi, la madoda, they began to spread a bad report. Aqaleka la madoda esasaza enkampini, esasaza esihlekweni, esasaza endaweni yokuhlala a bad report. Bathuluka ababili abantu bezimisele sengathi benza nansi into, yet we're busy spreading a bad report. No, we can't do it. No, we can't do it. We are so timid, we are so weak. Angeke sizizehluleke, sibancane, asinayo. We do not have what it takes uba singayenza lento lena, ngeke. Every day and night baqakeka laba bantu, busy spreading a bad report. Hayi bathandekayo, and how many times silibandla namhlanje, how many times do we do ezi zinto Israel wayezenza lapha? Ngivame ukuthi, bathandekayo, kaningi impilo esiyiphilayo, we are doing the same things abantu bakwaIsrael bebezenza ngakhona, uma singenzi even worse than they did. Singabantu abangakhoni ukufunda nabantu abangakhoniyo ukuzimela, balimele iqiniso, bavuke phakathi kwabantu inhlaninge, umuntu abe yedwa athi, "As for me, this is what I believe and I stand for." Sibona amadoda amabini phakathi kwamadoda angu-10 naphakathi kwebandla lonke ayema athi, noba ningathini bathandekayo, thina sikholelwe ukuthini, singalithathi ilizwe. La madoda abuya ne-evidence, abuya nee-bunches of grapes and bananas, yonke into ukuthi ilizwe was fertile. And uma sekhona lana kuvuka impikiswano, a dialogue between a group of two and a group, oh my God, and a group of 10. Ngithi mina there was a group of two and there was a group of 10. Babhizi bayaphikisana ukuthi uNkulunkulu esimkhonza unamandla, and kuvela abantu abangu-10 bathi noma uNkulunkulu lo esimkhonza enamandla, kodwa le ingaphezu kwethu. Bathandekayo, ngimfuna umuntu enkonzweni ozositshela ukuthi ukhona izinto ezingaphezulu kunoThixo esimkhonzayo. Hayi bathandekayo, hayi, hayi, kubhekele siyofa sikholelwa, sibambelele eqinisweni, kunoba kube khona samkele i-report e-negative, ne-report e-bad, ne-report that discredit uNkulunkulu. Kuyala. Ngoba ikhona lento. Njengoba yayikhona namhlanje ikhona lento abantu abalibele mane befuka phakathi baspread a negative report. Ikhona lento abantu balibele befuka phakathi kwethu and begin to discredit uNkulunkulu and begin to define uNkulunkulu, bamlimit uNkulunkulu, bamlimit, bamreduce uNkulunkulu to their level, and yet uNkulunkulu bathandekayo can do anything. Hallelujah. uNkulunkulu can do anything, anytime, anywhere, because he is God. And then sithe chapter 13 is a chapter of a mission accomplish, a mission successful, but with a bad report. Now chapter number 14 kuqhubeka la, chapter number 14 bathandekayo, le nto yalamadoda angu-10. They are busy, they are continuing, they are spreading, njengoba belitsho iBhayibhile ngasentla. They are spreading le bad report and into yabo seyicancer, seyingumdlavuza, ifakwe yangena kwi-community yakwa-Israyeli yonke, yayiqeda, ngoba iyashesha into ebolile nento yonakele ukuspreada. Iyashesha ukungena into nokuzwakala iphunga lento yonakele nento ebolile, iyashesha nayo, iyashesha ukungena naso kwisystem yabantu, ivele ibe ngumdlavuza, ilidlavuze, iqede i-community. Uma ngabe uzovela uqhamuka ufake into edifferent kulento abayizwayo nengenileyo, kuzokubiza iminyaka uyojuluka uze uhlaselwe nenhliziyo ufuna ufaka lento eyiyo, ngoba kunzima ukufaka into ephilileyo ebantwini ukhupha into efileyo. Ayiphumi kalula into efileyo ebantwini, phumi kalula into efileyo. Kubiza amandla kaNkulunkulu ukuze iphume into efileyo kungena into ephilileyo, biza amandla kaNkulunkulu. Manje uchapter number 14 bayaqhubeka laba bantu, basaspreada lento and they are taking it further, bagqugquzela ibandla lonke likaIsrael. Sibona la ku chapter number 14 ibandla lonke likaIsrael liya revolta, liya rebela, livukela noMoses, lithi kuMoses kubhetele sikhethe ileader, umuntu ozosithatha sihole sibuyele eGibhithe, kunoba sizofela kule. Oh my God, oh my God! Kubhetele sithole omunye umuntu ozosithatha sibuyele emva la ebesikhona khona kunokuthi sizofela kule ndawo. Kuthiwa abantu abakhululekileyo bakhohliwe into yoba into eyabakhupha eGibhithe, bakhutshwa ngoba babebotshelelwe. Bakhetha ukubuyela, they are choosing to. Oh my God! Mayisincede inkosi bathandekayo, bathandekayo. Noba i-opposition ne-adversary nesitha singalwa kanganani, ungazuvume ukukhetha ukubuyela kwiGibhite lakho. No. Isitha sidlala ngawe uma ngabe sizoxokisa, sokuqhathe, sithi kubhetele eGibhite la ubuya khona. Ewe, ngiyazi isitha will minister, kungenzeka sishumayele sithi ngesikhathi wena ungakholwa bekuba khona amaqithiqitho owatholayo. Kungenzeka uba siyatsho isitha kuwe ukuthi ngensuku ubula ubungakholwa khona abantu bebengakushiyanga. Kungenzeka uba sitsho isitha ukuthi ngesikhathi wena ungengakholwa abantu bebekusupporta. Bheka manje sowuyakholwa, abantu are no longer supporting you. Bheka manje sowuyakholwa, abantu have deserted you. Bheka manje adiscredite lento, kodwa befuna abantu abathi ndizohlala noba isitha singathini, angibuyeli kwiGibhite lami, buyeli. Hayi, hayi, hayi! Come what may, angibuyeli kwiGibhite lami. Noma isitha singathini, I am going to sleep crying and weeping. Uma ngaba it means I must weep in the morning, I'm going to wipe my tears and I'm going to walk again. Kodwa khona yonke ndingasuyenza, ngibuyeli eGibhite la ndibuya khona. Oh, mamelani ke bathandekayo, iyaqhubeka la lento chapter number 14. Sebenzile abantu kubhela sikhethe inkosi. Sibuyele uma ndoda. UCaleb uyabawonisha. Uthi uCaleb, bathandekayo, ningamvukeli uNkulunkulu. Do not rebel against God. Oh. Lithi uma eqeda ukuthi uCaleb, uAbel, uNkulunkulu wehla ngenkazimulo yakhe, woba nomhlangano noMoses, wabiza uMoses. Uma eqeda ubiza uMoses, uNkulunkulu wehla enolakhe, ethi uthi kuMoses, "Moses, kuyoba nini ababantu benganikholwa?" Namhlanje uNkulunkulu uthi, "Namhlanje Moses, I am going to destroy ababantu, ngoba ababantu ngabantu abangamameliyo." uMoses usoyancenga, uyanxusa kuNkulunkulu, "Nkosi, don't do it. Nkosi, don't do it." Uthi abantu bayokhuluma ukuthi, "Nkosi, wabakhipha abantu eGibhithe, wazobabulalela kule nhlango. Do not do it, Lord." Uyamncenga uMoses, uncenga uNkulunkulu wakhe. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wezwa, waseyavuma ukuthi, "Moses, I will not do it. But even though ndingazuyenza loo nto, Moses, anymore, aba bantu bonke aba, Moses, abaziyofika aba ezweni lesethembiso, bazophelela kule nhlango." Lithi iBhayibhile pha, wonke umuntu, Moses, kwaba bantu othetha ngabo aba, wonke umuntu oneminyaka engu-20 ukubheka phezulu, akukho noyedwa ozoyibona iKanana, bazophelela lana. Niyofika eKanana, uIsrael uyofika eKanana, yonke le generation yaba bantu abangandikholwayo kangaka sengiyisusile emhlabeni. Thi Moses, "Kulungile uNkulunkulu, oko nje ungabasusi emhlabeni ngoku, ungabawipe." UNkulunkulu uyaqeda kodwa, madoda, uma ethetha lento uthi, "Kodwa as for my servant uJoshua," uthi yena yedwa, ngoba le ndoda yindoda lena ene different spirit. Oh God, uthi, "Because le ndoda lena is following me wholeheartedly, wholeheartedly." Hey madoda, he is following me wholeheartedly, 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 unreservedly he is following me. He has a different spirit. Ngenxa yaloo nto, Joshua will see the promised land. Kwasengathi uNkulunkulu angavusa abantu bathandekayo who are going to have a different spirit, abantu who are going to follow uNkulunkulu wholeheartedly. Zikhona izinto that are pulling them down, zikhona izinto that is breaking their spirit. Kufuneka abantu who are going to follow uNkulunkulu wholeheartedly. Ake sivalele ngalento, asivalele ngalento. Oh, but my servant, he has a different spirit. What spirit do you have? What spirit do you have? Is your spirit approved by God? Come on, come on, come on now. Is your spirit approved by God? Kumoya bani lo onawo? Moya bani lo onawo? Uyathokoza yini uNkulunkulu ngoluhlobo lomoya onalo? Hayi, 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 hayi. Kuyaqatshwana, ukhona phakathi kwengxatshwano, ngxabano. Kuyaliwa, ukhona phakathi komlo. Ngoba abakholwayo, ngoba abangakholwa, ukhona and yet uyakholwa. Hayi, hayi, hayi. Kumoya bani lo esaba nawo silibandla likaThixo? Moya wempakamo, moya wokuzikhukhumeza, moya wokuzicabangela yedwa umuntu, angababoni abanye abantu kwanhlobo. Moya onjani lo? Moya wokuzicabangela, abantu uyababheka, uyabasefa, hlala ubasefa abantu, uzibona ungcono wena kunabantu okoko. Ayi, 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 moya onjani lowo? Wena njengoba nguwe nje nosebenzayo nakowena kufanele uba wonke umuntu akhothame kuwe, uyi-bread winner, abantu must bow on you, funeka kunyathele wena kushayisa kwesicatshula. Hayi, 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 hayi. Be humble, ngoba lisho njalo izwi lenkosi, lithi be humble. Bathandekayo, kubhetele uzifundise njengoba besiye uhambo noNkulunkulu, uhambo lokufunda. Zifundise, teach yourself to be humble, because uma uyohambiliswa nguThixo uyohlekwa nazintaka, hlekwa nazintaka uma uThixo ehambilisha. Bayahlupha aba bantu abanalo moya endingawaziwa moya bani. UNkulunkulu masincede sibe nomoya kaJoshua. Ake sibale ngalelo, bathanda, khona into ezintathu efuna ukukhuluma ngazo la. See, abantwana bakwaIsrael, bathandekayo, endleleni, phakathi kwezinye izinto ekwabuza biza ukuba bazifunde, some of the lessons they needed to learn. Number one, abazalwane, they needed to learn to believe in God. May God, they needed to learn to believe in God, because uma ufunda phaya ku chapter number 14 verse 11, awufunde quickly 14:11 phaya, uNkulunkulu uyabuza uba kuyoba nini Moses? Funda. Verse 11. Yes. Wathi uYehova kuMoses, kuya kude kube nini na bendigiba aba bantu? Kuya kude kube nini na bengakholwa kum? Kuyode kube banini na? Kwimiqondiso yonke. Okay, thank you. Ngiyalithi uthi uNkulunkulu kuyode kube nini laba bantu bengakholwa kum? Aqhube uNkulunkulu athi kwimiqondiso yonke engike ndayenza, aba bantu to this date abakakholwa kum. Usho uNkulunkulu emveni koba eperforme imiracles, imiqondiso eGibhithe engu-10, bebuka bebhekile. Uma eqeda ukwenza loo nto, uNkulunkulu wabakhipha eGibhithe, bayolwandle olubomvu, bafika ulwandle luvalile. uNkulunkulu wavula ulwandle, into ebekungekho muntu owayenza. Wavula ulwandle uNkulunkulu, bawela uIsrayeli olwandle behamba ngezinyawo. Sebewelile, uNkulunkulu wabuyisa amanzi, wathethela amanzi, amanzi athatha yonke impi kaFaro noFaro uqobo. Uthi kuyoba nini abo bantu bengakholwa kum? Uma besuka apho baya emfuleni iJordan, lithi bathi abafundi beBhayibhile ngentsuku ngexesha befika emfuleni weJordan, bafika in a season of floods. Ngamanye amazwi, umfula iJordan was flooding. It was impossible for umuntu ukuba adlule kuwo. UNkulunkulu wahambisa phambili amadoda awayephethe ityeya, amadoda awayephethe iark. Amanzi avuleka, baphinda bawela, bewela emfuleni ekwaku impossible uba bangawela kuwo on their own strength. Thi uNkulunkulu laba bantu abangandikholwa nangoku. uNkulunkulu uma sebewelile emfuleni weJordan, bengena babafika at some point in time endaweni ebizwa ngoba yiJericho, enendonga ezinkulu. Lithi iBhayibhile uma uNkulunkulu ezothatha iJericho, uyabayalela, bayajikeleza, bayaworshipha, and on the seventh day, lithi iBhayibhile, zadilika indonga zeJericho bengasebenzisanga amandla, bengasebenzisanga, having not lifted up a finger. UNkulunkulu uyamangalisa. Khona izimpi uNkulunkulu akakudlulise kuzo, uthi ungaphakamisanga nomunwe lo, ubona uphumele, ubona uphumele, kuthi kuvaliwe, kuvaliwe. Kuthiwa angeke adlule lana. Kwenziwe yonke into, abanye behlangene ngapha, abanye behlangene ngapha, ezinye armies zibekwe ngapha, ezinye zibekwe ngapha. Ubese uyadlula, dlula uzolile, udlula ungaphakamisanga nomunwe. Kwamele bathandekayo, khona izimpi sonke njengoba silapha esibhekene nazo nesidlula kuzo, ngenxa yento ba akwambulwanga emehlweni ethu ukuba sikubone lokhu. Khona izinto wena odlula kuzo ungaphakamisanga nomnwe, uThixo uyakuvulela umnyango, tholakale udlula mahala ungaphakamisanga nomnwe. Kuyoba nini laba bantu maphola phansi? Kuyoba nini uThixo ningamkholwa? Niyomkholwa nini uThixo lo esihamba nayo ba uThixo? Niyamkholwa nini ukuthi lo Thixo esihamba nayo unamandla nokuthi angenza noba yintoni? Ngoba he can do anything uThixo, bathandekayo, anything. Number 2, uIsrayeli kwafuneka afunde ukwazi into yokuba uThixo is the supplier of their needs. Nikhona? Amen. Because uma ufunda uchapter 11 verses 6 to 9, lithi iBhayibheli uNkulunkulu gave them food. Uma ufunda uchapter 11 31 to 33, uNkulunkulu gave them imana. Uma ufunda uchapter number 20 verse 8, uNkulunkulu gave them water. uNkulunkulu throughout the wilderness, he supplied their needs. When they needed water, uNkulunkulu would provide amanzi, awakhiphe edwaleni etsheni, athi shayani la. Moses ashaye, uvuleke udwala, uphuma amanzi. Uma bebedinga ukudla, uNkulunkulu ebenisa phezulu imana yene ine, badle bahluthe. Bafunda ukuthi uNkulunkulu iprovider, bathandekayo. Mapho lapha, uNkulunkulu is a provider, is a provider. Ungazithokozela, ujabulele izinto ozifumanayo zingaveli kuNkulunkulu, ziza ngendlela emnyama. Kubhetele ziswelakale izinto, zingezi izinto, kunoba zize ngendlela enyama, zize ngebribe. Kunoba uzelwe zizinto, izinto zichithe zigcwale endlini yakho, sikubuke, sikufise, sikuhalele, kanti sibuka izinto ezize ngobumnyama. Hey. Yabo, phethile, ndihlale ndingabi nazo izinto kunoba kugcwala izinto kanti izinto zize ngondlela mnyama, nge-back doors, ngomgunyathi. Phela ngingabi nazo izinto, ndimlinde lo iprovider, madoda, ndimlinde, ngoba at the right time, lithi izwi leNkosi in the book of Isaiah, God will do it at the right time. Siyalinda, siyalinda, alinda. Jesus. Khona isikhathi that is called, there is a time that is called the right time. Siyasilinda esasikhathi, siyabafikela abakholwayo. Ngoba bahlupheka ukuthi uswele, awunazi izinto abantu abaningi abanazo. Your time is coming. If my time came, balafikela ixesha, uNkulunkulu wandisiza ndaba kule ndawo endikuyo, lizophinde lifike loba ndisize ndibe kwenye indawo ngomso. They had to learn into yoba uNkulunkulu is the supplier. Number 3, aba bantu had to learn ngendlela ebuhlungu ukuthi uNkulunkulu does not tolerate sin. Kwafuneka bafunde ngendlela ebuhlungu ukuthi uThixo akasitolerate isono. Khona bathanda kahle, uNkulunkulu akasitolerate isono. Kwafuneka bayifunde loo nto, beyifunda ngendlela ebuhlungu. Xa ufunda uchapter, what chapter, uma ufunda uchapter number 14 from 26 to 29, kwakukhona kwaIsrael kwezo ntsuku a sin I call a sin of grumbling. Babembombozela abantu. Babexokozela abantu bembombozela, hayi sikhathele, angeke kuyoba nini, kubhetele sibuyele emva kunoba sizofela kule ndawo esikuyo. Yiyona nto eyamcasula uNkulunkulu leyo, ukuze sizofika kule ndawo ethi wehla uNkulunkulu wasesithi kuMoses, kubhetele Moses aba bantu ndibadestroy. Wacasulwa yigrumbling eyayininzi phakathi kwabo. Qaphele ungatholakali phakathi kwabantu aba grumbling every day. Hello, asiphinde lokhu bathandekayo. Qaphele ungatholakali uphakathi kwabantu abahleli njena, they are grumbling, bayakhalaza. Kubhetele utholakale ebantwini who are always praising and blessing the Lord kunokuthola tholakala ebantwini who are forever complaining and grumbling, because your grumbling is not going to change izinto. Your grumbling is not going to cause the heart of God to melt and come down and bless you. Ninvanga? Ndithi mna, your grumbling is not going to cause the heart of God to melt and cause it to come down and bless you. Endaweni yaloko, your grumbling is going to arouse, izawuvusa ulaka lukaNkulunkulu, and awudingi ulaka kaNkulunkulu phezu kwempilo yakho. Oh, awulidingi ulaka nengqumbo kaThixo phezu kwakho, ngoba uma ingqumbo nolaka kaThixo luphezu kwakho, nantoni enye ongayenza ngeke iphumelele. Ninvanga? When the wrath of God is upon impilo yakho, andikhathali ukuthi ungubani, anything else ozama ukuyenza, nantoni, ngeke yaphumelela. Uyokhandeka ubusuku nemini, kanti problem isekuthini? Ingqumbo kaThixo phezu kwakho. Oh. There was a sin of grumbling kwa-Israel. Okwesibini, uma ufunda uchapter number 16 verse 1 to 3, no verse 28 no 33. There was a sin of insolence. There was a sin of insolence. Now, i-insolence yi-arrogance. Yi-arrogance. Ababazalwane phayana, uma ungafunda unesikhathi, uzorealize into yoba ababazalwane, they were questioning Moses. Moses, uthathe lo mfazi womGibhitekazi and uzimisile, uyasihola lana. Ngubani okuphakamisile? Ngubani okuvezile, Moses? Who has made you God over us? Bakhohlwa uba uMoses was brought to them by uNkulunkulu ukuba abahola abakhiphe eGibhithe. Bayamvukela, bathi, "Kubani okwenze uNkulunkulu phezu kwethu?" Bavukelwa i-arrogance. Wow, uMoses ekade ebalekelele, ebanakekele, eyibekezela into yabo, waphela umsangumezi Moses nokubekezela, wathukuthela uMoses. Bekuvama ukuthukuthela uMoses, bekuvama ukuthukuthela uNkulunkulu, uMoses ake uNkulunkulu kule game, kwathukuthela uMoses, thukuthela uMoses waNkulunkulu, wathi, "Hayi uNkulunkulu, is enough, naba laba bantu bangehlule, bangehlule uNkulunkulu, ntanele." Wathi uNkulunkulu, "Moses, babize bonke baze nezindlu zabo." Lithi iBhayibheli babizwa abantu, bahlala kwezindlu zabo. UNkulunkulu wavula umhlaba ngenxa yabantu ababemelene naye, wavula umhlaba bangena. Lithi iBhayibheli they were swallowed by umhlaba bephila, batshona babheke emgodini obheke ezantsi, umhlaba ubaginyile ngenxa yesono se-insolence, arrogance. Kukhona izinto esicabanga uba njengoba singabazalwane sikholwa, yabona, kukhona imentality esabanayo, sacabanga into yoba isono kufuneka ezi zono zemijolo nezizono zotywala nezizono zamacuba, sacabanga into yoba zezo zono izono, sakhohlwa into yoba kukho izinto uNkulunkulu angazitolerate. Nazo that amounts to sin. I-arrogance lena into yoba ukhukhumale, ube ne-arrogance, ube rude ebantwini, uzibiza uNkulunkulu, akuhlangani lokho. Nkosi, ngenze Nkosi. Haleluya. Sisekhona yini isikhathi? Asivaleni, bathandekayo. If I lead the holy life, shine on And to their eyes, I know the Lord will make a way for me. Oh yes. Oh, yes, for me. If I lead, If I lead if I lead, the holy life, shine the rock, shine the rock shine the rock. into their eyes. I know I know the Lord He will make, will make a way oh yes, for me, oh Jesus, for me. oh yes. Oh, yes, for me. If I know, if I lead, I the holy and to their eyes, I know the Lord will make a way for me, for me. oh yes. Oh, yes, for me. Mamelani, bathandekayo, siyathandaza. Uthi lo mhlabelelo, uma ngihamba ngobungcwele, ngiyeke okubi, ngenze okuhle, yazi inkosi izoyilungisa eyami indlela. Yazi ukuthi inkosi izoyilungisa yami indlela. Uma ngingahamba ngobungcwele, if I lead a holy life, not when the church leads the holy life, but when I, uma ngaba mina, when I lead the holy life, mandihamba ngobungcwele, ngiyazi ngiyeke okubi, ngiyazi ukuthi inkosi izayilungisa yami indlela. And to the right, I know the Lord He will make a way will make a way for me, for me, for me, for me. Oh yes. Oh, yes, for me. Uma ngihamba, Uma ngihamba ngobungcwele, ngiyeke, ngiyeke, okubi, Ake siphinde. Uma ndihamba. Zabantu ababili. Lord, give me a spirit of Caleb. Give me, Lord. I need this spirit. The spirit of Caleb. Nkosi, ngiphe lo moya kaCaleb othi wena Nkulunkulu umoya wakhe wehlukile, a different spirit. Lord, give me a different spirit. Funa abantu abathi, Lord, ngiphe Nkosi lo moya uCaleb owayenawo inceku yakho. Lo moya, lo moya, lo moya. Okwesibini, ndifuna ukukhuleka nabantu, you are here, you are not born again. Awusindiswanga wena, ukamamkeli uYesu. Ula namhlanje by invite, ula namhlanje by chance, ula namhlanje uYesu okwamamkeli nje inkosi nomsindisi wakho. Wena otsho njalo, ucela usiphakamisa sakho. Ndisibone usithobe. It's your day, it's your moment, it's your hour. It's your day of salvation. If you are not born again, you know you are not. And it must start there. Iqala lapho indaba. You receive.